El reloj hace tic-tac y la risa, ja, ja, ja. Un perrito es un guagua, la campana din-don-dan. Ay-oh, la-la-lío, la-la-leo. Ay-oh, la-la-leo, ¡pum! Las ovejas hacen bé, la princesa toma el té. A la me-me-me-me-me, a dormir se va el bebé. Las ovejas hacen bé, la princesa toma el té. A la me-me-me-me-me, a dormir se va el bebé. Ay-oh, la-la-lío, la-la-leo. Ay-oh, la-la-leo, ¡pum! El teléfono ring ring, el gallo kikiriki, y los niños de París dicen oui en vez de sí. El teléfono ring ring, el gallo kikiriki, y los niños de París dicen oui en vez de sí. Ay-oh, la-la-lío, la-la-leo. Ay-oh, la-la-leo, ¡pum! El tamborro, pom, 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 el rugido de un león, y en la puerta, toc, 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 Santa ríe, jo, jo, jo. El tamborro, pom, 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 el rugido de un león, y en la puerta, toc, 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 Santa ríe, jo, jo, jo. Ay-oh, la-la-lío, la-la-leo. Ay-oh, la-la-leo, ¡pum! Las vaquitas mu mu mu, y en mi casa hay un cucú. El tren hace chu chu chu, soy tu amiga Patilu. Ay-oh, la-la-lío, la-la-leo. Ay-oh, la-la-leo, ¡pum! Las vaquitas mu mu mu, y en mi casa hay un cucú. El tren hace chu chu chu, soy tu amiga Patilu. Bueno, ahora después de repasar y recordar la forma y sonido de las vocales, vamos a tener que ver cómo podemos empezar a aprender a escribir las vocales, porque recuerden que yo dije que se escribían. Entonces vamos a hacerlo a través de un juego que van a realizar en su casita, pero vamos a necesitar la ayuda de la mamá, el papá o algún adulto que les pueda confeccionar algunas cositas. Para este juego necesitamos esto, una cajita o una tapa de cajita. La tapa puede ser de una caja de zapatos, ocupan la tapa, o de una cajita que tenga tapa, lo pueden hacer. Vamos a necesitar una cajita y vamos a necesitar esto, que ustedes, yo me imagino que algunos conocerán. ¿Alguien sabe lo que es? ¿A qué se parece? Puede ser arenita, puede ser otra cosa, ¿cierto? Esto se llama sémola y se usa en la cocina para cocinar, pero también la podemos usar para hacer actividades. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a pedirle a la mamá si es que tiene sémola. Si no tiene sémola, puede hacerse con arroz, puede hacerse con sal o puede hacerse igual con arena si es que tiene. ¿Qué vamos a hacer? La vamos a poner en la caja. Toda la vamos a tirar en la caja. Vamos a mover la cajita un poquito para que nos quede así. Entonces, yo acá también le van a pedir a los papás que les hagan unas tarjetitas con cualquier hoja que tenga las 5 vocales manuscritas y las 5 vocales imprenta. Y ustedes en una bolsita o en una cajita chica o en un envase de algo que tenga tapita o que las tenga escondidas, porque estas van a estar escondidas, las vamos a meter adentro. ¿Qué van a hacer? Las van a revolver sin hacer trampa, van a cerrar los ojitos, van a sacar una, la que salga. ¿Cuál vocal me salió acá? La U. Yo en este momento la voy a poner frente a ustedes, acá. Pero ustedes, frente a mí, pero ustedes la van a poner en este lado con tal de que ustedes la puedan ver. Y con un pincel, con un dedito, con un lápiz, van a tratar de dibujar la vocal. Si yo hice la U, voy a tratar de acá de hacer la U. ¿Se fijan? Y así sucesivamente van a ir sacando hasta que las completen. Esta cajita les puede servir para hacer números, para hacer figuras geométricas, incluso para dibujar. Es muy entretenida para hacerla en la casa. Así que esta es un juego que se puede hacer en la casa. También existe una variación del juego, que puede ser otro.
le van a pedir a los papás que le hagan así una ficha o una hoja donde escriban las diferentes vocales, imprenta y manuscrita. Y esta la van a esconder acá debajo de la sémola. La esconden y le ponen la sémola encima. ¿Se dan cuenta? No se puede ver acá muy bien, pero es así. La esconden. Miren, ahora quedaron todas tapaditas. Y esto va a ser como la búsqueda del tesoro. Miren, ¿se fijan? Quedaron todas tapadas. Con un pincel, con un dedito. Ah, se me olvidó decirles. También van a necesitar una hojita que tenga 8 espacios. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 espacios. Y esto es para que cuando ustedes vayan descubriendo las vocales, van escribiendo acá las vocales que van a encontrar. Con esto yo voy buscando, a ver si encuentro alguna. A ver. Oh, se me escondieron. ¿Ven? Ahí encontré una, que es la vocal E. Entonces yo voy a tomar un lápiz y voy a escribir la vocal E hasta completar todos los espacios que tengo o los casilleros que tengo en la hoja. Chiquillos, si a ustedes les cuesta mucho o no saben, no importa cómo salga, inténtenlo. Recuerden, lo importante acá en esto es ser perseverante. La palabra no puedo no existe. Si existe la palabra, lo voy a intentar. Así que con esto pueden trabajar en la casa antes de que empiecen a practicar escribirla. Después de que ya la hayan practicado muchas veces, pueden comenzar a hacerlas en hoja con lápiz. Y recuerden, esto solamente es para que la aprendan a escribir de a poquito. No se frustren, no se enojen si no les resulta o no se pongan tristes, porque recuerden, ustedes son niños pequeñitos y ustedes están en un proceso de aprendizaje. Al principio va a salir mal, me voy a equivocar, pero no importa. En la medida de que ustedes vayan practicándolo, les va a salir. Ahora vamos a realizar un pequeño ejercicio que ustedes van a hacer en su casa. Para esto tienen que poner mucha atención y recordar lo que hemos trabajado. Voy a mostrarles estas fichas, que están de diferente manera, y cuando se las vaya mostrando, ustedes tienen que ir diciendo la vocal que consideran que es. ¿Estamos preparados? Pongan mucha atención. A la 1, a las 2 y a las 3. ¿Bien? ¿Cómo resultó? Vamos a hacerlo ahora un poquito más difícil. Lo vamos a hacer rápido. Atentos. A la 1, a las 2 y a las 3. Ah, pero antes las vamos a revolver para que nos salgan de en el mismo orden que estaban con anterioridad. Atención. ¿Estamos preparados? A la 1, a las 2 y a las 3. Si usted tiene muchas ganas de reír, si usted tiene Excelente. Bueno, mis niños, ya llegamos al final de la clase y lo que vamos a hacer ahora es hacer un recuento de todas las cosas que hemos trabajado. Hoy día estuvimos hablando de las vocales que son 5: A, E, I, O, U. Vimos las formas de las vocales y cómo se pronunciaban o cómo se ponía la boquita para decirlas. Estas son las vocales imprenta. También recordamos que las vocales las podemos representar con el cuerpo. A, E, I, O, U. También comentamos que las vocales se pueden escribir de diferentes formas. Generalmente las vocales y las letras se escriben de 4 formas, pero nosotras vamos a trabajar 2. Y eran estas: las imprenta y las manuscritas, que son más chiquititas y son las que llevan manitos o bracitos para tomarse de la otra que continúa. Lo mismo, todas las vocales. Otra cosa que vimos es que con el sonido de las vocales, porque yo acuérdense que les dije, tienen forma, tienen sonido y se escriben. Pero hay cosas que empiezan con los sonidos de las vocales. Para eso, recuerdan que vimos estas tarjetas, donde por ejemplo acá hablan
de cosas que empiezan con el sonido O, y aquí habían algunas, ¿cierto? Lo mismo pasaba con estas vocales. ¿Cierto? Entonces, creo que ya trabajamos algunas cosas y hicimos algunos ejercicios que pueden hacer ustedes en la casa con la cajita de sémola y con las variaciones que había. Espero que les haya gustado esta clase y nos volveremos a encontrar en otra ocasión. Cuídense mucho, mis niños, pórtense bien, trabajen en la casa, hagan las actividades que se les están enviando y nos vemos en otra ocasión. Adiós. ¡Aló! ¿Quién es? Somos las vocales A, E, I, O, U. ¡Aló! ¿Quién es? Somos las vocales A, E, I, O, U. Yo soy la A. Yo soy la E. Yo soy la I. Yo soy la O. Yo soy la U. Y las vocales aprendes tú. Y tú, y tú, y tú, y tú, y tú. ¡Aló! ¿Quién es? Somos las vocales A, E, I, O, U. ¡Aló! ¿Quién es? Somos las vocales A, E, I, O, U. Yo soy la A. Yo soy la E. Yo soy la I. Yo soy la O. Yo soy la U. Y las vocales aprendes tú. Y tú, y tú, y tú, y tú, y tú, y tú. A, E, I, O, U. Suscríbete aquí.